Bodenham. Ac yna'r bas I chwilio am Jordan Williams. Rhediad ddeallus Danny Davies ar gael. Davies ar ergyd. Ond dros y traws da hi. Mae'n gyfle gwych i'r Seintiau fynd ar y blaen. Rhediad da gan Jordan Williams. Lle eto gan Danny Davies dro hwn. Y bas tu fewn. A loc rhediad da. Mae Danny Davies yn cadw'r bêl yma mewn. A mae'r croesiad at y postyn pella. Peniad lawr, peniad clir, ond yn syth I ddwylo diogel I fan not gan Jordan Williams. Ail gic gornel y noson i'r Seintiau. Mae mewn a'r peniad, ond dyle hwnna di fod yn mynd yn ddiogel at I fan not. Diffyg cyfathrebu, bêl yn rhydd. Ond yr ergyd yn un isiel, ond yn syth at I fan not gan Dan Williams. Oedd hi'n gyfle da. Mae'n rhoi pwysau yn sydyn iawn ar amddiffyn Hwlffordd yn ei gorfodi nhw I fynd yn hir. Baith da gan Shepherd. Shepherd at Walters. Ni'n chwarae mantais fan hyn. Walters yn mynd am yr ergyd. Ac ychydig dros y bar. Bêl yn rhydd Rhys. Lewis Rhys yn colli'r meddiant. Dan Williams arbediad ragorol gan Ifan Not. Dan Williams yn derbyn y bêl o'r camgymeriad gan Hwlffordd. Yna nath Ifan Not arbed yr ergyd yn wych. Seintiau. Eithaf ergyd fan hyn. Seintiau! Ychydig heibio'r postyn fel pam lai gan yr amddiffynwr mawr canol. Eto mae Hwlffordd yn rhoi'r bêl bant mor jep. A maen nhw'n denu problemau i'w gilydd. Edrychwch ar pwy sy'n na Seintiau. Ac yna'r ergyd trod chwith yn cael ei harbed eto gan Ifan Not. A ni methu credu siwt mae'r Seintiau ddim ar y blaen fan hyn. Danny Williams. Mae hwnna'n bas dda tu fewn. A mae'n rhaid bod yn y gol o nawes. Wir unwaith eto arbediad rhyfeddol gan Ifan Not. Jordan Williams yn methu gorffen. Rhediad hyfryd gan Danny Davies. Dyma Smith. Smith ar arbediad eto gan Ifan Not. Wel. 10 munud sydd tan yr hanner, a mae Ifan Not wedi gwneud o leia 5 arbediad o'r safon ucha. Seintiau, bêl hir, Josh Lock tu ôl yr amddiffyn, Lock yn troi! A Lock yn sgoro. Ac o'r diwedd mae'r Seintiau wedi cael ei heiddian. A Josh Lock, y gŵr ifanc, eiliadau'n weddill o'r hanner. Y Seintiau Newydd 1, Hwlffordd dim. Rhys mewn at Pennyford. Lewis Rhys yn derbyn y bêl yn ôl. A mae hwn yn gyfle. Corey Shepherd wedi gwneud y rhediad mewn i'r cwrt Cosby. Cyd chwarae hyfryd lawr y chwith. Y croesiad at y postyn pella. Y peniad lawr, y peniad allan. Ac yna Rhys Hughes yn gofyn am gic o'r tlotyn. Ac mae Ryan Kenny yn cytuno. Rhys Hughes yn cael ei tharo lawr gan law y gŵr o Hwlffordd. Felly Rhys Hughes yn erbyn Ifan Not. A Not yn cael ei law iddi. Ond mae'n gwasgu'r bêl. Rhys Hughes heibio I Not yn y gol ac yn dyblu mantais y Seintiau gydag 20 munud i'w chwarae. Walters at Pennyford, nôl at Greg Walters. Walters yn gweu y bêl ymlaen. Arbediad arbennig gan Nathan Shepherd. Symudiad gorau'r gêm gan Hwlffordd. Bydd y gol yn ôl I Hwlffordd wedi gwneud byd o les iddyn nhw. Ond dyma'r Seintiau yn dod trwy Brobl. Brobl yn chwilio am y drydedd. Mewn â hi ymyl y cwrt Cosby. Lock yn ergydio a Ifan Not yn gorfod arbed dwywaith ac hynny am y tro cynta mwy na lai yn yr ail hanner. Mae'r gêm yn llifo o un pen y cae i'r llall.
Ones yn uniongyrchol, ond mae tu hwnt I bawb gan gynnwys Ben Wilson ac Isaac Jeffries. Shepherd rownd y gornel. Eto mae'r Seintiau'n cael y cyffyrddiad holl bwysig yna. Rory Holden. Holden! Arbediad ardderchog arall gan Ifan Nott. Wedi colli count o faint o weithiau mae Ifan Nott wedi arbed Hwlffordd heno yma.